Jĕ ôh. Kơƀah biă ta. Ñu ta, ñu anai. Anai kah kơ ƀah kơ. Ta, ñu phung thâo ta bơni đe, phung ta, ñu lĕ khăng wai lăng ñu sa ñu đe, đe đaŏ, ñu dua ñu dŏ, ñu trah, ñu dua. Isara ñu đe, ñu ta bơni đe, ñu anai ta, ñu ta, kơ đe, đe, kơ đe, ñu. Anai, pă lĕ? Mă sa pô anai kơ hŏ. Anai, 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 anai. Anai, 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 anai. Ñu ai čŏk rŏng anai. Anai, anai, anai. Ñu. Mơ̆ng yơh, arăng kơ pioh Facebook kơ ñu, ñu kơ čê lah. Anai, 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 tăng anai, anai. Čŏk yơh. Hiam ƀơi, dŏ kamera kơ anai. Ƀơi čŭ tĭt. Kơ ñu kơ ta, ta ih tŏng hlâo ih. Kơ ñu kơ ta, ta. Anai, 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 anai. Anai sang anŏ ñu anai. Đuaĭ yơh. Ong pơgăn hă? Pơgăn anai hiam, pơgăn anai hiam, anai ĕp, ĕp tŏng tĭ kơ ñu anai. Anai huĭ. Huĭ čang kơ pơgăn, čŏp brơi pơgăn tŏng. Čŏp anai kơ ñu prăng kơ čŏp anai hă? Anŭn. Sa, dua đang anai kơ ñu pơkŏn anŭn hlâo, anŭn hlâo đa, mă đa. Anŭn ñu ngă, anŭn ñu ră kai. Anŭn siu anŭn ĕ. Anŭn siu. Ñu siu lui mŭk ƀơi. Lui jai. Mă pơtô ta, ñu hĭ sah yơh. Chủ nhà báo. Chủ nhà báo. Kơtŏk, kơtŏk, kơtŏk. Sa, dua. Anŭn, dua. Nao wai, nao wai, nao wai. Nao, jang nao. Dih, gơ̆ čŏp dih. Ơ, kâo tha yơh kâo anai, nao wai. Quay bơjar, bơjar, bơjar. Hă? Anai, nao tha kiăng čŏp rŏng. Ba, nao tha anai. Tơl anai čih pơ lĕ, sa, dua. Điện thoại gì? Mong có điện thoại này. Sa, dua, hăng hlâo biă. Dua, sa, dua. Ngă, ha, ha. Kim chi lĕ hăng. Siu, ngă huê ôn, siu. Siu, huê ôn. Lĕ, lĕ. Heo, heo, heo. Ñu ngă ñu pô rồi. Hai mẹ, hai mẹ xong nè. Yang ngă bơngiao. Anai grap plơi blai. Hlâo čô Siu, dua čô rŏ. Phung rah lan, dua čô. Siu klâo čô. Pơpă arăng tŏ đăm ñu bơ̆t. Anai, bơ̆t anai. Anai, bơ̆t anai. Tơ̆i kŏ, tơ̆i kan kơ ñu. 21 tuổi. Tơrwe. Gra plơi rơ lơ, gra anai plơi kĕt kơ. Plơi kê. Yun pa đa đa. Anai gra plơi Lao mơ̆n anai. Bah, rang pa, wai. Anai gra plơi Sur. Sur B ta, Sur A anai. Sur A. Anai dăm plơi Sur, gra plơi Kê. Nó phải cái gra sang.